Ya xaltu, ack-itt taqerḥant. Yiwet lmaqarun en sauce d zzbib, d taqerḥant yerna. Après un spectacle akkagi. Qqaren-as azzug s teqbaylit. Dans la voiture, direct. Haka, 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 haka. D rrɛud. Tqerḥant. Ccah. D zzbib. Haka. Ifelfel. Ḥeqqa Rebbi a wladi, aql-i à Paris. J'ai stationné. Et comme j'ai les maux de gorge, idmaren-iw akk jerḥen. Ça fait que lmaqarun-agi, d acu ad kent-d-iniɣ. D rrɛud. Vive la vie simple. Et après, où est le problème ? Dans la voiture, Allah, Allah, bien. Wwin-iyi-tt-id. Magnifique. Tura akka i d-tserseḍ, i d-sersen winna, isem-is akken, mecwi ala. Allez. Ṣaḥit. Merci xaltu.